Ya, Wajau Du Taw shara gaw, ndai Hkahku mung, Htingnan Jau Ginwang, Htingnan mare kahtawng a, mare jahtum kawng ngu na anhte nawku jawng nga ai shara re, ndai gaw EV 2000 nga ai, masat wudang ma galaw da shara rai nga ai. Rai gaw, ndai shara du shaloi, Wajau myit hta e, hkam sha lam ni amyu myu gaw pru wa ai. Langai mi gaw, myit hta e loi mara lu zawn nga mung hkam sha. Hpa majaw nga yang gaw, Wajau ya jau tai dai ning rai sa nga jang gaw, 27 ning e pyi kanoi hpring wa sai. Dai ni she kalang mi ndai Htingnan ga, ndai Hkahku mung de du kabye yu ai re, Hkahku ma bum de, dai rai majaw gaw, myit hta e grai kapyaw ai, ndai kaw nga ai, amyu sha ni, hpung sha ni hpe wa du kawan lu ai majaw mung, grai kabaw ai hku re, ndai gaw anhte a matu grai manu dan ai labau law law nga ai shara re majaw gaw, mi tsun ai jau tai hpang shaning 20 jan ting she kalang lu lu majaw gaw, moi shawng de, jahkring hkring du ra shara gaw re rai timung, magam mung de amyu myu a majaw n lu du ai, dai ni chyawm ai gaw Karai Kasang a chyeju hte e lu du ai hku re, dai majaw gaw grai kabu ai, grai pyaw ai shara re ngu ai lam hpe, Wajau myit hta e hkam sha ai hku re. Dai ni Wa Sara Daw du nga ai ndai shara gaw, Hkahku mung Uma ginra rai nga ai, dai Sara Daw Du Taw rai nga ai. Ndai shara gaw e du ai ten hta e, Wa Sara Daw a myit hta e grai marit maroi nga ai, myit hpe hkam sha lu ai, hpa majaw ta nga yang, anhte a kaji kawai ni ndai shara hta e shanhte shaning law law nga pra lai wa ai, shanhte shakut shaja a lam ni hpe mu lu ai, shanhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham wa ai lam hpe mu lu ai, Karai Kasang a shaman chyeju law law hpe mu lu ai. Shanhte a kashu kasha ni rai nga ai, anhte ni mung dai ni shanhte shakut shaja ai, shanhte a makam masham a majaw, anhte dai ni anhte kashu kasha ni, lawu mungga de e, myu ga de du nna, grau nna, galu kaba ai, hpaji chye chyang ai ma ai kashu kasha ni law htam wa rai nga ai. Dai ni e ndai anhte kaji kawai ni a buga, Htingnan ga de e bai du wa shaloi, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Dai ni nang ndai kaw nga ai hpung masha ni hte rau hkrum tsup lu marin majaw mung grai kabu chyeju dum ai. Grau nna ndai buga, ndai Hkahku mung, Uma ginra ndai buga hta e Karai Kasang shaman chyeju grau grau hkam la lu mu ga, nang kaw nga ai hpung masha ni, mungchying sha ni yawng mung Karai Kasang shaman chyeju law law hkam la lu ga ngu, yawng a matu mung akyu hpyi shaman ya dat ai galaw, grai chyeju kaba sai law. Ya na zawn, Htingnan Jau Ginwang nnan de e shawng na lang ai jau luka layen daw hkawng hku nna du wa lu ai, Karai Kasang a chyeju rai nga ai hte rau nna, Wa Sara Daw Jawn Mu Ngawn Lasam, shi a sasana lam hta e shi woi awn ai hku nna du wa lu ai majaw, Wa Sara Daw hpe mung grai chyeju dum ai hte e, dai ni ndai kaw du nga hku re. Rai yang, ngai lai wa sai 1992 ning, Kachyi Htu Gaiwang mahkra moi gaw ndai hkan e hkawm ai ten hta bai dum wa ai, bum ga na, grai pyaw ai shara marawn ni, ndai mare kaba ni, law law mu mat wa nna, dai ni hpe bai dum wa ai. Aning ndai Htingnan ga gaw ya she wa htu ai, dai majaw dai ni ngai hku na gaw grai kabu gara ai hte, ndai zawn e buga bum ga de nga timung, ya gaw moi na hta grau grau rawt jat galu kaba wa hpe wa mu mada ai sha n-ga, dai ni na hpung masha ni ya shakut shaja nga ai lam ni, mungchying sha ni myit hkrum myit ra, myu hpung ginhka nga nga ai lam ni hpe wa mu shaloi, grai n-gun lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Myanmar mungdan ting ngu ai ten hta e, ndai zawn e nawku hpung ni ginlum, zinlum ai hte nga ai, anhte kadai mung nga shan hpraw shan shang n nga, n ginhka ai sha, moi na labau ni hpe mung n malat ai sha, anhte matut nna anhte sak hkrung nga pra ra ai. Dai ni na anhte shada da mung myit hkrum myit ra ai hte nga sa rai jang gaw, dai ni bum ga kalang wa mu da, ya bai wa du da, ya mung, kaga hkan e n lu du ai shara hkan na ni hpe mung n-gun jaw mayu ai gaw, gara shara kaw nga timung, anhte bum ga shara n nga, myu ga n nga, Karai Kasang a mungga hte rau anhte matut nna sak hkrung nga jang gaw, grau grau galu kaba ai aprat hpe anhte gaw gap la na re, ngu nna ngai hku na mung, Htingnan Jau Ginwang de e wa du lu ai, wa up jau hpe mung chyeju dum ai hte, hpang jahtum ai hpung masha ni hpe mung chyeju dum ai hte, Karai Kasang yawng hpe makawp maga shaman ya u ga, ngu nna ngai na ai shaman ga hte rau ndai kaw hpum tim ai re, grai chyeju kaba sai. Awi e shagam dat nga ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga law. Shadang sha na mying gaw Bahkawng Du Nan nga re. Ya ngai du nga ai shara gaw, Mali Hkrang Wa Lawng kaw na ndai Htingnan ngu ai mare buga Jau Ginwang hta e du nga hku re. Ndai mare buga hta gaw, anhte Wa Jau Andrew Lawt Naw kaw na e, ginwang up Wa Jau galaw let e, ndai kaw e, sasana magam gun nga re. Ya ndai hkrun lam hta gaw, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam a, ndai sagu hpung masha ni rau hkrum tsup ai, shi a sasana hkrun lam hta e, shang lawm lu majaw, myit mada sha shang lawm lu majaw, grai chyeju kaba hku re, grai kabu nga hku re. Htingnan mare hta e du nga ten hta e, nye a myit hta e hkam sha ai lam ni nga hku re i. Gara ni hkam sha ta nga jang, ndai, anhte moi gaw na ga ai, ndai Myitkyina Sara Daw ginwang hta e, jau ginwang 33 nga i. Dai gaw e, ndai tsawmra yak hkak ai, ngu ga hkrun lam mung yak hkak ai shara ni nga ga ai i. Dai gaw e, ndai Htingnan jau ginwang mung langai lawm ai rai nga ga ai. Anhte ni ya dai ni, Wa Sara Daw ni hte Wa Jau kaba ni rau hpawn e na ndai gaw e, gade yak hkak ai hkrun lam ngu hpe tatut, tinang hkum tingnan i, ndai gaw du nai, hkam sha lu ai, mu lu ai namchying gaw manu mana i, masha ni tsun shahta dan hta na, manu mana hkam sha lu hku re. Ya grau na e, ndai gaw e, ramma ni manu mana law ai ngut jang, ndai Htingnan jau ginwang tsawmra pa hpe mu lu hku re. Ndai zawn re shara kaba hta e, hkrun lam wa manu mana yak hkak ai hta e, anhte ni tsun shaga mai ai i, anhte Wa Sara Daw ni ngut jang, Wa Jau kaba ni hkum nan du nai, ndai gaw e mare masha ni kaning re ai, shanhte galaw lu galaw sha nga ai, shanhte a mahkrum madup, shanhte a yak hkak ai lam ni mahkra hpe, ndai Wa Sara Daw ni kaw nna e, hkrum shaga ai a marang e, ndai anhte a Htingnan jau ginwang mung matut na i, ra nga ai hpaw, ndai gaw e karum ra ai ni hpaw nga ai, matut na e, hkrun lam yak hkak ai rai jang, hkrun lam hpe e gara hku i, masha kaba ni rau tsun shaga ya na matu i, anhte Wa Sara Daw ni kaw na mung tsun shaga ya yang gaw, grau na anhte ndai Htingnan ginra mare hta e, grau na rawt jat galu kaba wa ai lam hta e, lu mu lu na re ngu na mung hkam la lu hku re i. Anhte myu mare buga shara shagu, kahtawng shara shagu nga ai ni mung, anhte ndai zawn re ai sumtsan buga i yak hkak ai shara hta nga nga ai, hpaji ning tawn mayu ai, ra rawng gawng kya nga ai, kaji kadun nga ai, mare buga kahtawng hkan nga ai, anhte Wunpawng myu sha ni hpe e, shara shagu hkan e, myu mare buga kahtawng shara shagu maigan hkan nga i du nga ai, anhte hpaji chye sai ni, gung kyang ai ni, ndai kaw na ni hpe e, myit dum la nna e, pawn ba madi shadaw la ga, ndai hkan ramma ni grai nga hku re i, shanhte a yupmang shingran ni hpe anhte ni myu mare buga kahtawng hkan du nga ai, anhte tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng shada da madi shadaw hkat ga, ngu na i, yawng hpe e, karum hpyi saw lajin dat lu ga ai, anhte ramma ni hpe madi shadaw lam hta e, n-gun ja ja rai na shang lawm shang sap nga ga, ngu na yawng hpe e saw shaga dat lu ga ai.